Shvngbe kaq svng pà mvrà. Deni tá lúnshìlv́m shv̀ngkà taq nø lv̀ngcha wa we kà vgo dòng taq vsvng shvngbe vzø̀m we taqkèní lv̀ngcha vlíng vpo ráì we dang svng vgá mì wa we shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Mòngkàn móngdàn rì vrv̀m taq vhǿ mì we lv̀ngcha vlíng vpo nø tiqni mvdv̀m tiqni rvgaq yachv̀ng vkvtshì ráì we nø nà ngà tiq mvdò taqkèní wa vgám lúnlv́m màlá mì. 1990 nøng mèpvng greenhouse gas emissions wa we dvtlv́ngshì ráì we nø 50 yawet mvdv̀m luq ráì weí téwa rvgaq yachv̀ng tiqni mvdv̀m tiqni vkvtshì ráì we íe. Wedø í rvt nø dènǿng vdòng taq vsvng shvngbe vzø̀m weí lv̀ngcha shvlá svng roqgal lúnlv́m dvpvt wa we Sustainable Development Goal SDG 13 dang svng gv́lshì bǿì we íe. Lv̀ngcha vlíng vpo ráì we taqkèní téwa kvtnv́m tvmø̀ wàá mì we vsvng rì yvklv́m vhǿ mì we mvtaq tòníò rvgaq zaqshøp rì gvyaqshì ráì weí svngpv̀n dvcì rì shvngbeí gø yvklv́m bv̀nchvt rì angpv̀npv̀n vhǿm lúngshà. Dènǿng taq nø yadø í we lv̀ngcha vlíng vpo ráì we svng vgám lúnlv́m dvpvt vsvng shvngbe vzø̀ mì weí alurì gúnlv́m svng mvdø̀ng gv̀llv́m tvnù ngaq nà we íe. Yadø í we dvlà rì svng 1995 nøng mòngkàn rvpdoq svngpv̀n dvcì rì vzø̀m we lìpùng taqkèní vrashì pv̀ng yà ngà we íe wa nø shá lúnshì we íe. Svngpv̀n shvngbe vzø̀m we mvdò rì nø svngpv̀n dvcì mv̀ngpòng svng mvdø̀ng gv̀l we íe. Wedø í we mvdò rì nø rìngcì rvgaq svng mvdø̀ng gv́lshì we í rvt nø lv̀ngcha nvng rìngcì mv̀ngpòng svng gø shvla we dang taqkèní tubumshì we íe. Wedø í we mvdò rì svng mòngkàn zìdvngku poqpv̀ng nø wá du ráì. The Cooperative Movement dvmaq wà yvmaq lúshá muq wa we svngpv̀n shvngbe vzø̀m we bv̀nlì yalòng nø wulaq bv̀nlì tiqpv̀n wa mø̀í nø vdè móng vdè rvgaq roqgarshì we nvng lv̀ngcha svng shvla dø roqgarshàì we mvtaq rìngcì rvgaq vhv́ng lúnlv́m dvpvt poqpv́ngshì nø wá dvzaqshì ráì we svng shá lúnshìe. Shv̀ngkà tāshìnøng we pèmè nv̀mchv̀ng shvngbe svng oqà.